rowa. Inilah peserta nomor 24, Sangkuriang yang datangnya dari Bali. Kasih aplaus dulu, teman-teman. Ngènyèr ghi kalambhina, ya? Ya. Ngènyèr ghi. Sapa sè maèn, Wan? Nggak tahu. Dari teppa', Wan. Zaman HP sè penyimpan itu, bro. Video lèma kalè la tadâ' baterè. Ya, sip, silakan. Jadi bareng, kan? Jadi bareng, apa? Ya, ya, ke rumah tangga aja. Terima kasih. Asik. Ada, ada, iya. Iya, iya. Kai. Tuh. Berapa? Kai. Masuk lawan, masuk lawan. Tinggal 2 menit. Oke.